Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, mugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Ahér aijja óilde 11 tarík, 7 mac, 2025. Morador bái, Arakan Salvation Armyr babot de ARKSO, RSO, ehónor thaimor mazé ki gorónor bútore Mog bagi ki hálot gorí dar military ye Mog bagire hondilla saf ókkol dede, inor kessú añí onorar muttú hóbor loi házir óiyi. Morador bái, video beci cúru óite hári bini sai dile onora kessú buzí fariba. Morador bái, hás gorí nar Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfore íbare só hendilla aró tokriban fañs zon foijjonto, beggíle fañs só zon foijjonto manúic ókkolore gireftar goijjé de hér bútore Bangladecor hókumote gireftar gorónor baade óite manúic íbare dhoilla bodhoilla torika loi na, dhoilla bodhoilla torika loi híbare adalotot tuçer, kuthot tuçer, yátoba rimanot der, yá híbare rimanot diyé de tokriban sair matta, ebarot de óile sair matta. Foila tinbar ói giyé rimanot, rimanottú nelai anar, aró matta goto 9 tarikké ziba amatta nelai anar faisala goijjé, amatta foijjonto 3 din foijjonto diyé. E 3 din diyé hoó de, bamma areggúa Bangla ni, adde Bangladecor badda news or torfóttu añí fúinni de, hás gorí anar íbar torfóttu hoó de, 7-10 dinottún héndilla 5 din foijjonto híbare aró matta ki de rimanot diyé en hoór, ar kessú kessú torfóttun héndilla, mani ki 3 din foijjonto diyé rimanot en hoité saro. Tó morador bái ain, hás gorí anar uggúa maincóre eto matta rimanot der, eto matta híbare cek gorédde hín kiyólla buli hoilé onora ain báfite sailé bout beci dhoóñr hotá. Uggúa maincóre becittú beci ekbar, duibar rimanot diba de manúic íbare óile zel mari diba laibo, noóile manúic íbare eri diba laibo, noóile manúic íbare zeng gora fore engre hókumottú gorí fele. Te ehónor thaimor mazé Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáf só aró fañs zon foijjonto manúic. Te ehónor thaimor mazé ziba añárar Abu Ammar sáf asé, ibare be dahár de, oinno kiyóre, oinno gunore no dahár. Tó ibare tokriban ek ek baror dóre hoi ekbar héndilla tin sair bar rimanot don hoó de nan beci dhoóñr hotá. Ar rimanot de de ére hondilla torika loi enar cek gore buli hoilé beci zulum sita ar mani beci hóraf hóraf zulum ókkol gore na, héndilla gore na, ki gore de ibar héndilla manúic ókkol cek gore de. Te aijja tokriban zodi híbare zodi héndilla ekbar, duibar, tinbar, sairbar foijjonto rimanot diyanot zodi ibare cek gore zodi hoó de óile, ibálla héndilla Bangladecor hókumote héndilla uggúa program gore de, ki buli hoilé, baáre surote híbar babote héndilla beca beci kes ókkol, ódor biyot kes ókkol héndilla dhoilla bodhoilla propaganda loi enar, dhoilla bodhoilla torika loi enar, mani ki héndilla kes ókkol tuwai tuwai nibálla, héndilla kes ókkol banibálla kucíc gore de dahá zar. Kiyólla hoilé Bangladecor mazé Naikkon Sorir íntu uggúa, yar agottún uggúa héndilla uggúa maramari ói buli hoóne, héntu uggúa, mani ki Ridwan Khan buli hoóne uggúa, mani ki army mara giyé buli hoó de, híbar babote hoitó sar, bad baki yá bade zero point maramari goijjé de, eri bútore moijjé de, eri inor babote kes tulibálla sar, ar bad baki Bangladecor refugee kemot Kutub Alomor mazé dhoilla bodhoilla torika loi enar héndilla party ókkol bani dhoilla bodhoilla torika loi enar manúic ókkolore mara dóra goijjé. Toi baáre surote hítara bala fulicor stecenor mazé héndilla complain goittó giyé kar, tar bade bad baki héndilla ARSAr torfóttu nai maijjé buli hoóne héndilla ARSAre lagai diyé. Ar oinno oinno dhaye oinno team ókkole maille ta ARSAr babote gai diyé. Héndilla dhoilla bodhoilla zulum ókkol manúic ókkolore refugee kemot goijjé de hín beggín ARSAr babote zedún kes ókkol goijjé, manúic ókkole, public ókkole kes ín beggín ehónor thaimor mazé ibare tazara gó de eri bútore, rimanot de eri bútore buzá zar de, kulle kes beggín ibar matár uore tuli dibálla buli hoóne héndilla Bangladecor fulicor torfóttu, DGF or torfóttu héndilla hono haban, ar hono haban dhoilla bodhoilla torika loi na tara saik gore na ibar gar uore tuli dibálla kucíc gore de héndilla dahá zar. Kiyólla hoilé uggúa maincóre ekbar duibar rimanot diyé na manúic ibare sóiyi ók na sóiyi ók, sóiyi ók de óile eri diba laibo, ar na sóiyi ók de óile manúic ibare ki gorí félaibo, ziyólot dibo, yáto hono ekkán faisala gorí félaibo. Te Bangladecor hókumote héndilla dhoilla bodhoilla department-e dhoilla bodhoilla torika loi ibare rimanot de de barbar, onora beggúne buzí faro de hotá. Híbar babote héndilla beca beci mani propaganda goríbálla héndilla Bangladecor hókumot loi enar Bangladecor hókumote kucíc gorer, aró héndilla kessú añára Rohingya zatittún óde de kessú kessú Bangladecor hókumotore thelonor duara zetót mani ki fissá zargói de héndilla yó dahá zar. Te Allah taala ibare, iba uggúa héndilla mohóluk mani duniyair mazé areggúa héndilla maincór bútore lok fai de héçe bútore Rohingya zatir bútore héndilla hók halali sóiyir uore táke de héndilla gom manúic añí ar no dekóm. Allah taala ibare be dahái de añára Rohingya zatir bútore iba yó fottí uggúa VDP r mazé, fottí ekkán hotár mazé zodi añí zodi Rohingya koumor babote zodi héndilla zodi duha dibálla sai na, zodi añí zodi hátiyar dóri zodi Arkanot goille zodi hoó de óile Allah taala añárar hálak gorí félok, añárar party só beggín zedún asé añára beggúnore hálak gorí félok buli hoóne, Íbar torfóttu ki nize baze zubane endilla ki hoijje, ekrar goijje. Ar íbaye hás gorí enar, ar Abu Ammar sábe hás gorí enar, hona haban zedún Arkanor bútore tokolif gorí enar dinore guzaijje, ar hás gorí enar mumika nizor hók edde nizor right ola buli hoite aiyé de, ere bútore honokiyar uggúa bára foicá no hái enar, honokiyar héndilla foicáre lutfat no gorí enar, hono ekkán betala zaga mati foicá hóssa no gorí enar, héndilla gorí ode Rohingya zatiye diyé de foicá hínore héndilla gorí enar, sóiyi zagar uore estemal gorí enar, íba hamore goijje, buijjó né ziya? Te íbar uore, íbaye honodin maincóttu gúc muc hái enar, aziya hátiyar dóron e hotágan íbar bútore no accíl. Íba uggúa sóiyi sóiyi mujahidinor bútore sóiyi sóiyi Allah Allah buli hoi enar íba nizor jan kurban diyé na hás gorí cóhidor rastar mazé laimil de íba cóhid hénnan buzá zar. Tará endilla mane ki bout dilla maincé bout dilla propaganda ókkol gorér, tuáñra dóro bái hás gorí enar, íba uggúa endilla sóiyi manúic ze sóiyi maincór duara héndilla hona haban mumika zodi bazi tákito, aró mumika héndilla kamiyabor torof zaito de héndilla yó dahá zar. Kiyólla hoilé híbaye ehón zelor mazé bor rakílo, lekin alhamdulillah íbaye aró héndilla freedom fighter ókkol beca beci banai ene héndilla torika, héndilla mane ki usol maik torika maik beggúnore cíkai ene héndilla gorí enar íbaye ode toiyar gorí raikkiyo. Kintu íbar fúañti tin sair zon fañs zon dóra háileyo, lekin ehónor thaimor mazé hás gorí enar baró aró héndilla 10-12 zon foijjonto commander ókkol gura jahánsore solai fare de héndilla ekkán, héndilla gua, héndilla commander ókkol banai enar íbaye giyé. Te hás gorí enar ehónor thaimor mazé hás gorí añára Abu Ammar sáfolla gua héndilla báfe dua goríba onora. Taake mane ki Allah taala ken kobul goré, añárar duare fottí uggúa báiye bóine inde beggúne dua goríba, ibáre aró matta héndilla adalotot tulibálla, ar muúntu ar ek din dui din asé, ér bútore hámaká ibáre adalotot tulibo. Te hér bútore adalotot tuli dile Allah taala ibáre ken joldi tui joldi reháyi goré, Allah taala ibáre ken wafes Arkanor mazé zai ene aró matta boyanor sáte héndilla jozbar sáte boyan gorí enar nizor maa bóinor hók right olla buli enar te enar matta uggúa boyan gorí fade, ebabe beggúne ekka dua goríbálla aca gorí. Tuáñra dóro bái añára hás gorí ene ehón Arkan Salvation Army zin gorónor bútore asé, ítaralla yó hás gorí enar beca beci dua goríba, ar ítara yó héndilla mumika nizor hók olla de, nizor right olla, nizor maa bóinor bodola loibálla, zulum sida gorí dinor bon goríbálla buli enar Arkanor mazé Rohingya zati báiyain bóinain beggún wafes zai faribálla buli beggún ítara ham gorér. Te gorónor bútore zedún añára báiyain freedom fighter ókkol asé, hero ókkol beggúnolla onora ki goríba, dua goríba. Ar zibá moloi hona haban Haled, Ustad Haled asé, ibálla yó commander sáb, commandership, ibálla yó hás gorí enar dua goríba. Te Allah taala ibáre yó ekkán hayatore barai de, har ekkán bola musibottú basai rakí, ibáre yó ekkán ode Arkanor mazé añárar Abu Ammar sáb zendilla torika usol bani diyé, hín maik solibálla, aró héndilla gorí enar hona haban Allah taala ibáre demakor mazé bec bec hotá ókkol aní dibálla buli enar, politic ókkol aní dibálla buli enar, beggún Allah taala ibáre biyaram sádittú basai rakíbálla buli enar beggúne dua goríba buli aca gorí. Tuáñra dóro bái hás gorí enar zendilla añára Rohingya zatittú Arkan Salvation Army, Abu Ammar Zunur hísabe tará ze uggúa Arkan Salvation Army team zibá zendilla boinne, héndilla zodi aró só báiyain asé, Islamic Mass asé, aró oinno oinno teamor hotá añí no hoi. Onora yó zodi héndilla zodi bála sóiyi zodi nezamor uore team zodi asé, zodi hoó dile Arkanor bútore zai enar, ehónor thaimot zodi onora zai enar lorai goríbar ki asé, moka asé, fottí ekkán gáñthir mazé zai enar ki gorí faribá, hámla gorí faribá. Mondu óite utor mikká bennai nai hoilé dó 50 cánor uore ki asé, gáñthi ókkol, sekka ókkol asé. 50 cán gáñthir mazé ek mace zodi duiyan duiyan gáñthir mazé hámla goillé yó bout gáñthi ki ói zaibo, borbad zaibo, Mog bagiye Arkanore eri diyé aste aste zaiboi. Toi buijjó né ze, te Arkan Salvation Army bana ek team uggúa hámla gorí enar hono, fura Arkanor hono ki gorí no faribó, azad gorí no faribó. Toi onora yó asó, onora yó ki goró, fúañti sáñt diyé enar ki goró, ham goró. Toi zar zar bode tete goli goli enar Arkanor bútore zetodin añára mari enar añárar hók ore, añárar right ore no loi, etodin añárar hono hók right honikka no dibo. No Amerikai no dibo, no yatoba Saudi Arab no dibo, no yatoba European Union no dibo, UNHCR no dibo, hono uggúa international DIA, WFP, hono dece añárare Arkanor mazé wafes loi zai no dibo, bos beggúne hoibo de, oi añára gorómor endilla, ham gorómor endilla hoibo de. Duniyai enna hono thaimor mazé beggún fucár uore de, gúcor uore giyé de Allah buli hoi enar, hás gorí diyan di enar, Rohingya refugee kaumor uore diyan di enar, hono uggúa maincé ham no goré de Allah buli hoi enar, aziya fura Rohingyattún héndilla 10-12 bosór, héndilla 8-9 bosór foijjonto Bangladecor refugee kaumor mazé ki gorá de, guzara gorá de. Toi mara dóro bái, ehónor thaimor mazé Mog bagiye Arkanor bútore ehónor thaimor mazé zin Arkanor cóorore kobza goijjé de asé, inore aró matta héndilla military ttu wafes loibálla Mog bagi héndilla tará kucíc gorér, tará meeting or sáte hotábatta héndilla fas goijjé military torfóttun. Military ókkol Arkanor mazé ehón hás gorí ekka fama beca beci military ókkol aiyér, itará ódde aiyér de rastar mazé tará ódde héndilla military line ódde tará hono haban mukabela gorér Mog bagir torfóttun, military morer, Mog morer. Ar hás gorí na honó thaimor mazé Arkanore furafuri military átolla félaibo de hénnan ankorib ekka ekka dahá zar. Te hás goríne onora gorónor bútore maa boin ókkol asé de ítarallá dua goríba, ar Mogé yó dhoilla bodhoilla propaganda loiyóne zulum gorédde, Allah taala zulumottú ken basai raké, beggún ekká dua goríbolla acá gorí. Te morador bái, aijja ar hóbor óilde, onora fadil video beci gorí share goríba, take ar uggwá báiyor hañsé dóinna gorí, ar bái dottú golla giyé óile Arsan News TV subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.